Аҳәынҭқарразын ицхыраагӡатә мч дууп Ҭырқәтәылатәи ҳадиаспора. Уаҟа иҟоуп ҳхы шԥеиқәҳархари ҳәа ихәыцуа аҿар рацәаҩны. Дара зегьы ргәыӷрақәа здырҳәало Аԥсноуп. Ус анакәха, ҳара иаҳуалуп урҭ хырхарҭа иашала рымҩақәҵара. Изланхо ирыламӡакәа реиқәырхареи арахь рырхынҳәреи уҳәа уахи-ҽни иазхәыцуа дреиуоуп Октай Чкутуа. Амч змоу адиаспора иҳамоу иахьынӡахәҭоу, аҳәынҭқарраҿ иахьынӡахәҭоу ҳхы иаҳархәома, шәара шәгәы ишԥаанаго? Иаҳмырхәозар, иаҟаҳҵара? Мамоу, иаҳархәозар, абри аҩыза ажәақәа ҳҳәозма? Адиаспоратә потенциал ҳхы уаҩҵас иаҳархәазҭгьы, аҳәынҭқарра убри аганахьала иахәҭоу ҟанаҵазҭгьы, Октай Чкутуа дызусҭада абри бара дбыдтәаланы адиаспора азҵаарақәа дрылацәажәо? Ҳара ҳаиԥш 100-нтә ҳаахәаны ҳазҭиуа зықьҩыла ауаа ҳамоуп. Убарҭ абра иҟамлозеи? Убарҭ ималацәажәозеи? Убарҭ, нас, Аԥсны аганахьала акыр ҟаҵатәызар, реиҳа изылшо ауаа иҟарымҵози? Уи схы сыҟәнысшьаӡом уи анысҳәо, аха иҵегьы ишахәҭаз ҳазнеиндаз ари азҵаара, ҳара ҳаасҭа шәынтә еиӷьыз ауаа иахьа ҳҭыԥқәа ааныркылахьазаарын. Убри ала еилаҳкаауеит, убри ала еилукаауеит акымзарак шыҟаӡам. Акымзарак шыҟаӡам анысҳәа, анӡа, нас, ус ицәҳәыҟьантазӡаха исҳәом, аха даара имаҷуп иҳалшараны иаҟаз процентк макьана иаҳзаамҵаӡац, аӡәгьы ҳхы ҳамжьароуп уи аганахьала. Арахь ихынҳәуа ҳрепатриантцәа аҳәынҭқарратә системаҿы аус руазароума, хымԥада, аӡәи-ҩыџьеи ирыдымхаргьы, џьара иҟазароума, шәара шәгәы ишԥаанаго убри? Зегьы рыла рҳәынҭқарра иалахәызароуп. Ара дааны дынхозар, абизнес аҿы дшоу еиԥш, ақыҭа анхамҩаҿгьы, аҳәынҭқарра аргылараҿгьы, аҵара асистемаҿы, агәабзиараҿы, иахьабалак аԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы иалахәызароуп, аус руазароуп, рылагала дара акрырдыруазар, иаларгалароуп, иацхраароуп аҳәынҭқарра аргылара, нас ҳазегьы ҳҟәаҟәа иқәуми, ҳазегьы иҳауалуми, еицаҳзеиԥшзароуп. Аха иахьа ԥыҭк ус иаҟаӡам. Усҵәҟьа иаҟаӡам, уи ԥыҭк акәӡам, зынӡа иаҟаӡам. Аҳәынҭқарра асистемаҿы дарбанзаалак, аӡәызаҵәык Ерқан Қәҭарба иакәын, комитет репатриациаҿы аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иааз. Уи зыхҟьо, мзызс иамоу? Уи зыхҟьо макьана ҳажәлар рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра иаанаго изакәу ҳаздырӡом. Уи аԥшӡаразы иаҳҳәоит, ҳажәлар ирҭахуп азыҳәан, ҳажәлар ргәы аҵаразы ажәа ԥшӡақәак аҳҳәоит, аха аԥсҭазаараҿы уи иахәҭоу ашьаҿақәа аӡәы иҟаиҵаӡом. Иааҳҵозҭгьы иахьа ус иҟалаӡомызт. Репатриациаҿгьы иҵегьы ауаа аус руан. Иаҳҳәап, егьырҭ аминистррақәа рҿгьы иҵегьы ауаа аус рур акәын. Иара аус зушьа, иҳахәаша ауаа ҳрыхны иааҳгар акәын. Аус зуша ауаа ҳамоума уахь иааҳгаша, иааҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоума? Ара диаспораҿы иҳамоу апотенциал дуӡӡа закәу макьана ҳаргьы иҳаздырӡом, дара убра иаугьы ирыздырӡом. Иара аԥхьан иҳамҳәеи, агәабзиарахьчара аганахьалоума, атәылахьчара аганахьалоума, аҵара аганахьалоума, аекономика аганахьалоума, адипломатиа аганахьалоума, аҟазара аганахьалоума, ҳара адиаспораҿы, нас ара иоуа ҳхыԥхьаӡара аасҭа еиҳаны ҳхыԥхьаӡара Ҭырқәтәыла иоуп. Аха еиԥхьатта иалоуп. Иҳамоу доусы дызусҭоу, дыззыԥсоу, аус ахьиуа, ҳара макьана иҭҵааны иҳамаӡам, аус адҳамлаӡац. Дааугарц азы раԥхьа ара аҭагылазаашьагьы изаԥуҵароуп. Аҳақьым дааугеит, ахәышәтәырҭаҿы дноумышьҭуазар, нас ара акафе аҿы дтәаны иахьахәлаанӡа ажәабжьқәа иҭеиҳәома? Уи дахьааз акы дахәароуп. Ихгьы ныҟәигароуп, иуаажәларгьы дрыхәароуп. Ҳара ԥыҭк уи аганахьала иаҳҳәоит, аха егьыс ҳашәқәа, ҳгәашәқәа ркуп. Ҳара иҳазхаӡом аҭыԥқәа. Ҳара иҳазхаӡом, шәаҟәыҵ Ҭырқәтәылантәи иааҳго аԥсуаа. Урыстәыла ицаны аҵара зҵаз ахьырԥар иҳамдыруеи? Абра ианааилак, инаԥшы-ааԥшуа инхоит, аҭыԥ роуӡом. Доусы ишиҭаху ахатәы хәышәтәырҭа аартра азин ыҟаӡам ҳәоуп изыздыруа. Иаҟазар иабаԥырхаго? Ауаа ицаны атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы рҽырхәышәтәуеит. Атәым ҳәынҭқаррақәа ракәым, иҳабашьуаз, ҳақәызхыр зҭаху аҳәынҭқаррахь ицаны рҽырхәышәтәуеит, уаҳа ԥсыхәа анырмоу. Нас уаанӡа изушьҭуеи ууаажәлар аҭагылазаашьа рыҭ, абра иаадыртаат, иреиӷьӡоу ахәышәтәырҭа, ауаа цаны убра рҽырхәышәтәаат. Уа иаанаусызушьа аҳақьымцәа ҳамамшәа ҳгәы иабома? Ҭырқәтәылагьы иоуп, Сириагьы иоуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы иоуп. Иара иаԥсуамгьы даауеит. Иаԥсуамгьы даауеит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь ицаны аус рымуӡо? Ҳара изымаари? Ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан изакәи абри адиаспора, шәара шәгәаанагарала? Адиаспора амч амазарц азы еиҿукаароуп. Адиаспора хырхарҭа ауҭароуп. Адиаспорақәа ахырхарҭа рызҭо рыԥсадгьылоуп. Уи џьара заҵәык абри аерман диаспора зны-зынла Ермантәыла ахырхарҭа анарҭогьы ауп, аха уи иара уи ҿырԥшӡаны исыԥхьаӡаӡом сара. Ҳара ҳдиаспора Ҭырқәтәыла иоу зегь рыла Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи ахырхарҭа рыҭатәуп, еиҿкаатәуп. Мамзар дара рхы иазынужьыр, иеиԥхьатта иоуп усгьы, хаз-хазы иоуп, рыҽеидкылара даара иуадаҩуп. Иара ус акәу, егьыс акәу, зегь дароуп, абри ара шықәса ишцахьоугьы, Аԥсны аҳәынҭқарра аганахь абри ршьа иалазар акәхап, знеишьа ҷыдак рымоуп адиаспораҿы. Аҳәынҭқарра абас иаҭахуп, аҳәынҭқарра абас иҳанаҳәеит, аҳәынҭқарра абри амҩа ҳақәнаҵәатәу ануҳәалак, иацәхьаҵуа даара имаҷхоуп. Иацәхьаҵуа ҟалоит, хымԥада, уи зхала аныҟәара зҭаху ҟалоит, аха еиҳарак ажәлар еиднакылоит. Уи азын абраантәи ҳара адиаспора ишаҳҭаху, абри аскульптор абаҟа аниргыло аус шадиуло еиԥш, ҳаргьы абраантәи аус рыдаҳулароуп. Ҳара ишаҳҭаху иҟало, иаҳҭахымзар, иҳампыҵыҵны ицеит. Ауриацәа рдиаспора, убырҭ ишеиҿыркааз, убырҭ ишыҟарҵаз, убри ҳаҿыԥшроуп ҳәаны, убри нас ҳахьаҿыԥшышагьы ҟалашт, ҳәарада, аха уи ишиашоу ҳара ҳхы иаҳзархәома? Мамоу, амилаҭқәа рызегьы хаз-хазы аҷыдарақәа рымоуп, рҟазшьақәа хазуп. Уара умилаҭ ҟазшьа иақәыршәаны иҟауҵароуп иҟауҵашьа. Урҭгьы ирҿуҵаашьа маҷӡам. Аха уи бымбо, урҭ рдин акалашәа иоуп, рмилаҭ акалашәа иоуп. Ҳара зегь рыла урҭ иҟарҵаз, урҭ рымҩа ҳаныланы, ҳара иаҳнымааларгьы ҟалоит. Аха ҿырԥшы бзиоума? Ҿырԥшы бзиоуп. Урҭгьы, егьырҭ амилаҭқәагьы. Аха ихадароу ҳара ҳмилаҭ ҟазшьа инақәыршәаны, ҳара ҳауаҩԥсы дызеиԥшроу гәаҭаны, ҳара ҳтәы ҳара еиҿаҳкаароуп. Шәара Ҭырқәтәыла иаҳа ибзианы ижәдыруеит азыҳәаноуп, нас адиаспора даҽа џьарантәигьы иҳамоуп, аха Ҭырқәтәылантәи ихынҳәуеи абра Аԥсны инхо аԥсуааи аилибакаара ҳабжьоума, шәара шәгәы ишԥаанаго? Иарбанызаалак ҳазлеиԥшым ҳәа акы макьана сара исныруа иҟамлаӡац. Бызшәак еицаҳҳәозар, хыҵк еиҭаҳаршәуазар, ҳхьаа акы акәзар, ҳгәырӷьара акы акәзар, уи аамҭала сара уа сиит, уа сааӡеит, агьи ара диит, ара дааӡеит ҳәа. Уи аиԥшымрақәа ҟалоит, абри аменталитет рымҳәо, азнеишьақәа зны-зынла, нас, уахьааӡаз ала маҷк аҽанаԥсахуа ҟалоит, аха агәыцә акоуп. Агәыцә акоуп аԥсуара. Уи аԥсуа Ҭырқәтәыла даҟазаргьы, Аԥсны даҟазаргьы, Париж даҟазаргьы, дахьугалак, амни иаԥсуара макьана агьама афҩы хаа икәша-мыкәша иаҟазар, уи дахьыҟазаалак аӡә иоуп. Зныкгьы аӡәгьы исымҭац азҵаара, аха иахьа исҳәар сҭахуп, аҭырқәцәа ҳәа аратә иқәа ус ианырҳәо ыҟоуп, ҳадиаспора рзыҳәан, нас уи ус, ишԥасҳәари, ҽаџьарантәи иахьаазыз акәхап изырҳәо, аха изаҳауа уахьынтә иаауа иӷәӷәаны ргәы иалсуеит. Убри ҳаззацәымцои, шәара ара шәыҟоижьҭеи, нас ирацәаны иҵуеит уажәшьҭа, ҳара ҳззацәымцои аратә иқәа, шәгәы ишԥаанаго? Уи раԥхьатәи аамҭа цәгьа сазгәамҵуан сара, оумакалагьы ргәы нсырхахьеит ауаа. Ииашаны исыԥхьаӡаӡом сара уи. Аха нас еилыскааит, ари цәгьарак аҵаҵаны иҵааӡом, ирҳәаӡом изҳәогьы. Ма уҟәныршьарц азы, уладырҟәырц азы ирҳәаӡом, уи абри уахьынтәааз азыҳәаноума, нас, исыздырӡом уи, аха нас даҽакгьы абас схаҿы иааит. Убригьы аус ауазар ҟалоит. Уажәы аҭырқәа аниҳәо, уара улаирҟәырц азыҳәан акәӡам, избанзар аҭырқәцәа ус илаҟәны ҳаҭыр рықәымкәа ирыԥхьаӡаӡом ара. Уигьы ҿырԥшны иаазгозар уажәы, абра инхо аҭырқәцәа шәрыхәаԥш. Аҭырқәцәаҵәҟьақәа. Жәытә аахыс ара инымхо, иаҭырқәоу, иаԥсуоу иузеилыргаӡом. Рызегьы аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәоит. Аԥсуа жәлар рҿгьы ҳаҭыр, ибзианы ҳаҭыр рықәуп. Иара егьырҭ амилаҭқәа рҿы уи аҩыза аԥсшәа зҳәо, аԥсуара ныҟәызго ауаҩы дыҟаӡам, дара реиԥш. Убригьы уанахәаԥшлак, нас аҭырқәа ҳануеиҳәо, уара, нас, улаирҟәырц азы иуеиҳәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, уи азын уи аара уажәшьҭа хьаас исымаӡам. Нас ауаҩы ихы анидырлак, са саԥсыуами, иуҭахызар аҭырқәа ҳәа саҳә, иуҭахызар англичан ҳәа саҳә, иуҭахызар аурыс ҳәа саҳә, хьаас акгьы сымаӡам. Уажәы ҳара ҳашьцылеит, хьаас ишьҭаҳхӡом аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аха аҿар уамашәа ргәы ианалсуа ауп. Избанзар, Ҭырқәтәыла аҭырқәа ҳәа рарҳәаӡом арҭ ауаа. Ҭырқәтәыла инхоит, аҭырқәа ҳәа рарҳәаӡом, аҭырқәа ҳәа рарҳәар, ирҿагыланы аисранӡа инеиуеит, ҳаԥсуаауп рҳәоит. Ара иахьа ианааилак аҭырқәа ҳәа анруҳәалак, ҳәарада, иԥшӡаӡам. Раԥхьа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа ихынҳәыз, уа инхо ҳауаажәлари ҳареи аимадареи агәыблареи ҳабжьазҵаз аҿар гәыԥ далан Оқҭаи Чкәытуа. Усҟан иара аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет дҭалеит. Иҩызцәагьы иаргьы уа аҵара шырҵоз ауп Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ишалагаз. Уи аамҭазы аԥсшьара мшқәа рыманы Ҭырқәтәыла иҟан дара. Аха иҟалаз анраҳа, иаразнак арахь иааит. Уи нахыс уаҳа Ҭырқәтәылаҟа дыхнымҳәкәа, цәгьеи бзиеи зегь ҳациҩишоит Оқҭаи иахьа уажәраанӡа. Арахь аара нас аӡбахә анҳаҳа нахыс, есымша ҳхы иҭан, ҳгәы иҭан, ҳаиԥхыӡуан. Аха иуадаҩын, иахьатәи еиԥш усҟан аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарра аан азин рымахәр акәын, авиза угар акәын. Урҭқәа даара иуадаҩыз азҵаарақәа ракәын, арантәи аԥхьара умазар акәын. Аха ишәгәалашәома, усҟан абри Аҟәеи Адаԥазари аиашьара рыбжьарҵеит. Убри аиашьара ирыбжьарҵаз инақәыршәаны арантәи Кандид рыцҳа Ҭарба уа днаргеит, ансамбльк еиҿыркааит. Нас ҳаргьы убри ансамбль ҳалаланы раԥхьаӡа аҟны абра ҳааит. Уи аамышьҭахь ауниверситет ааԥхьара ҟанаҵеит, 10-ҩык ҳадаҳкылоит ҳәа. Нас убри ааԥхьара ҳхы иархәаны, убасала раԥхьаӡа аҵара ауниверситет аҭаларазы ҳааит. Аха ауниверситет аҭалара акәӡамызт усҟан, нас, хықәкыс иҳамаз аԥсадгьыл ахь агьежьра акәын. Аҷкәынцәа амзи, маҷк қәралагьы среиҳабын азы урҭ рхала рааныжьра ҟалаӡомызт, уара срыцыргьы ҟалаӡомызт. Срыцҭалеит, срыцалгеит, иара аибашьра аамышьҭахь еиҭа иацаҳҵеит ҳаҵара. Ԥыҭк аамҭа рацәаны иагазаргьы, аҵыхәтәаны ауниверситет алгарагьы ҳлахьынҵа ибеит. Раԥхьа 10-ҩык ааит, нас даҽа 10-ҩык изҭахқәаз ыҟан азын, аҳәара анаҟаҳҵа, даҽа 10-ҩык рзынгьы ааԥхьара ҟарҵеит, 20-ҩык ҳаан. Ҳара ҳаԥхьагьы хҩык аан иаан. Усҟан ауниверситет итәаз 25-ҩык. 25-ҩык. 25-ҩык рҟынтәи заҟаҩык Аԥсны иаанхада, шәара шәыда? Урҭ рыбжьара иаанхаз абас быжьҩык раароуп. Сара соуп, Сонер доуп, Ерқан Қәҭарба, Аҳмеҭ Барчын, Низам Ҳапаҭ, и Наадир Халбад. Усҟан иааз, нас, рҟынтәи реиҳа ԥыҭҩык ара шәаангылеит, аха уи анаҩс ус гәыԥлагьы имааӡеит, насгьы иаауа уи ара аангылара ргәаԥхаӡом, абри мзызс иамоу шәазхәыцхьоума? Аҭагылазаашьа акәзар акәхап. Уажәы иара убасҟан иааны ихынҳәызгьы, иахьа ргәы хыҭ-хыҭуа иоуп, Аԥсны ҳзыхынҳәындаз ҳәа. Егьырҭ абыржәы Ҭырқәтәыла аамҭала ихынҳәны иоуп. Аамҭала сҳәоит, сара мышкызны арахь ихнымҳәыр ауӡом. Избанзар, знык уааны ушьапы алаугалар абра, аиҿаԥшьра бзиаӡам, аха авирус ауами, иаразнак уамҽханакуеит, убри авирус иаҩызоуп аԥсадгьыл атәгьы. Иулачуеит, уаунашьҭӡом. Џьаракыр узашьцаӡом. Урҭ зегь дара роуп, мышкызны иаауеит. Амала, нас, аибашьра ҟалеит, аибашьра аамҭа аамышьҭахь ауадаҩрақәа аан, ари аблокада ҳҭаркит. Урҭ рызегьы аҭагылазаашьа рнамҭаӡеит ара аангылара, анхара. Убарҭ ирыхҟьазар ҟалоит аамҭала рыхынҳәра. Аибашьра аналага, нас ҳара усҟан Ҭырқәтәыла ҳаан. Ари аԥхынра аԥсшьаразы ҳаурмышьҭызи. Нас, нанҳәа мза 14 рзы аибашьра иалагеит. Ҳара 25 рзы Гәдоуҭа ҳааит, ҳаӡхыҵит. Нас раԥхьатәи аамҭақәа усгьы аӡәгьы џьарак дрышьҭаӡомызт, ҳара ҳрыхьчон. Ԥыҭҩык, нас ҳаҩызцәа анахь-арахь агәыԥқәа ирылалеит, аҵыхәтәаны рызегьы рҽеизакны Шамил игәыԥ иалалеит. Сара усҟан ари апресс-центр ҳәа иааз, уа абри аимадара аганахьала Ҭырқәтәыла Аԥсни убра маҷк аус зуит, нас ажурналистцәа иаауаз убарҭ илаҳгәа-иаҳгон. Урҭ раамышьҭахьгьы ари акомитет репатриациа анаԥырҵа, нас уа аус зуа салагеит. Арепатриациаҿы усҟан Нугзар Нури-иԥа аиҳабыс даан, саргьы ихаҭыԥуаҩыс аус зуан. Раԥхьатәи алыхрақәа аналага, сара нас сҩызцәа сыхьӡ рҳәеит. Ари Гәылрыԥшьынтәи сықәдыргылеит, апарламент ахь салырхит. Хәышықәса убра изласылшоз ахәыҷала уажәы сара нас уа аеҵәа кыдысбааит исзыҳәом, аха изласылшоз ахәыҷала убра срыдгылан, срывагылан, аус зуан апарламент аҿы. Октай аҭаацәа рахь иаԥиҵаз ара Аԥсноуп. Иԥшәмаԥҳәыс Дариа Қапаԥҳаи иареи ҩыџьа аԥҳацәа рымоуп. Аиҳабы Мрамза Ҭырқәтәыла Сақариатәи ауниверситет аҿы жәларбжьаратәи афакультет далган, дхынҳәын аҭаацәара далалеит. Аиҵбы Гәыранда Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара лҵоит, афбатәи акласс аҟны дтәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Октай аиҭагара инапы алакуп. Еиҳарак аҭырқәшәахьынтә аԥсшәахь, аԥсшәахьынтә аҭырқәшәахь аҩымҭақәа еиҭаигоит. Иаҳҳәозар, аԥсшәахь иеиҭаигаз ашәҟәыҩҩы Ҳаири Қәҭарба ироманқәа ҩба акьыԥхь рбахьеит, ахԥатәи аҭыжьра иазхиоуп. Мусҭафа Быҭәба ишәҟәы «Кавказ иазку агәалашәарақәа», Ҳәынҷа Альԥ ишәҟәы «Аԥсуа Фуаҭ», Иашар Қьамал «Чақырџьалы Ефе», Беқьыр Ашәба ишәҟәы «Сыхьҭашьуеит» уҳәа. Аҭырқәшәахь еиҭаигахьеит Ҭырқәтәыла аҿар иргәаԥханы изыԥхьо Миха Лакрба иновеллақәа еидызкыло «Аламыс», Адилиа Абасаглы лышәҟәы «Хашҭшьа сзаҭом», аҭоурыхҭҵааҩ Ҭемраз Ачықәба ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых рыцхәла». Баҭым инхоз 4600-ҩык ауаа амшын аҿы еиқәзырхаз Бедиа Мемеҭ иҭоурых иазку ашәҟәы, Мушьни Лашәриа «Ахьтәы уасцәа», Рушь Бесмыр «Семра», «Ахҵәара иазку ажәеинраалақәа» уҳәа иааидкыланы 30 рҟынӡа шәҟәы ыҟоуп еиҭаигахьоу. Аиҭагаратәы раԥхьа ажәала аиҭагарала ҳалагеит. Ари нас раԥхьа ҳанаазгьы аҿар маҷк сахьреиҳабыз, маҷкгьы дара раасҭа маҷк аԥсшәа реиҳа иахьыздыруаз азы, уа нас ирҳәоз еиҭаго слалаган, нас ус иаанхеит. Уи амышьҭахь нас аделегациақәа арантәи ицоз, уахьынтәи иаауаз рҟны есымша аиҭагара ҳақәшәон. Ус ҳашцоз, нас ашәҟәқәа рахь ҳалагеит. Ашәҟәы аиҭагара, аиаша бҭахызар, усҟан ус исгәаӷьратәы сыҟаӡамызт. Амала абри Мусҭафа Быҭәба ишәҟәык ауп, «Кавказтәи агәалашәарақәа» ҳәа. Убри Арӡынба рыцҳа дысҳәеит убасҟан, абри еиҭажәга. Еиҭажәга, иҳәеит, абри даара шәҟәы бзиоуп, аӡбахә иахьа иаҳа сыздырам, зегьы иара иаҳауан. Нас сҽазыскит, убри еиҭазгеит, исықәҿиазшәагьы избеит. Нас санахәаԥш ара иану, ари иеиҭаугаз ууаажәлар рахь ирызнауго шаҟа нас ҵак амоу, урҭқәа рызегьы санрызхәыц, ус анакәха, ари иҵегьы иацҵатәуп ҳәа ҳлалаган, нас ари еиҭаугар ибзиахоит, ани еиҭаугар ибзиахоит, абас сгәы исыҵанаҳәоз рызегьы реиҭагара салагеит. Аҟәаран, абри аԥсылман шәҟәы убри аҵыхәтәан убри еиҭазгеит. Уи цәгьаӡами, Аҟәаран, Аҟәырҟан аиҭагара? Ицәгьоуп, аха сара абыржәы исылшозар, адунеи аҿы иоу аклассикқәа рызегьы ԥсышәала еиҭазгон. Избан даҽа бызшәак ала изаԥхьари? Нас ҳара ҳбызшәа абыржә сара сызцәажәаӡом, санцәажәо ашьҭыбжьқәа сзыҳәаӡом абыржәгьы. Насоуп ианысҵа аԥсшәа. Ари ҳанхәыҷыз аԥсшәа иаҳҳәон, аха нас уҭыҵны ашкол ахь уанцалак, 20 шықәса адәахьы уанаалалак, иумҳәо, иумҳәо абри ашьҭыбжьқәа иуцәыӡуеит. Амала абри ианызҩуа, ианеиҭазго, сыгәра жәга, абри фатә бзиак ануфалак, абри агьама абас иунмыруеи, абас амни агьама хааӡаха абас исзааиуеит, абри аиҭаҳәашьа сақәшәом. Нас абри зынӡа исзымдыруаз ҳәа исыԥхьаӡо, схы иасмырхәацыз, џьаракыр исмаҳацыз ажәақәа аттаттаҳәа иара ахала абас исзааиуашәа избоит. Бзиа избоит, акаамеҭ исгәаԥхоит абри аиҭаҳәара. Ҩыџьа аҭыԥҳацәа шәымоуп, урҭ аԥсшәа бзианы ирдыруама, ишәыздырҵама, мамзаргьы даҽа бызшәак ахь иаҳа иахәома, мамзаргьы шәыҩнаҭаҿы шәара ишышәҭахыз еиԥш шәзышьақәыргылама? Аиҳабы Мрамза, нас, уи ишаҳҭахызҵәҟьа ԥсышәала аҷҷаҳәа, лхаҭа бызшәа ԥсышәоуп. Егьыс аҭырқәшәа, англыз бызшәа, аурысшәа, урҭгьы илдыруеит. Гәыранда аиҵбы уигьы аԥсшәа аҷҷаҳәа илҳәоит. Амала абас маҷк дааужьыр, аурыс бызшәахь раҳа дацәцоит. Ҳара иахьа хәлаанӡа убри проблемас иҳамоуп аҩны. Урыс бызшәак аалҵәыҵәҟьа сара аа сҳәоит, иаразнак аиеи еилыскааит лҳәоит, аха адәахьы уаадәылҵит, аԥсшәа уаҳаӡом. Уа аԥхьангьы иҳамҳәози, рхәыҷқәа аҷҷаҳәа аԥсышәа раҳәаратәы иалдыршаӡом убри, избан сыздырӡом. Рхәыҷқәа аԥсышәала ирацәажәаӡом. Инапы злаку зегьы рнаҩсан, ауаажәларратә ԥсҭазаара активла далахәуп Оқҭаи. Иара иахьа ҳара аԥсуа бызшәа ҳшазныҟәо, ԥсуала ҳхымҩаԥгашьаҿы иҳагқәо уҳәа ирацәоуп игәы изырхьуа. Еснагь ихатә гәаанагарагьы имоуп урҭ рзы. Ақырҭцәа диаспора ҳара ҳасҭа еиҵангьы ирымоуп Ҭырқәтәыла, аха урҭ аус шԥаруеи, иҟарҵои? Урыҵашьыцып. Асаитқәа ауп, макьана са исзымԥхьаӡац, рыбызшәа, ркультура, рҭоурых аганахьала мцыла еиқәыршәо, насгьы аиашагьы акәӡам, мцыла еиқәыршәо рҭоурых адиаспорахь ирызназго, иахьагьы уаҵәгьы еиҭаргоит, ианырҵоит, ирызнаргоит, уа агәыԥқәа еиҿыркаауеит, зегьы рыла ирыцхраауеит, аматериал аганахьала ирыцхраауеит, аԥара аганахьала ирыцхраауеит, идеологиа аганахьала ирыцхраауеит, иазыҟарҵоит. Ушьҭа сара сақырҭуоуп зымҳәоз ауаа, 30 шықәса раԥхьа, Қырҭтәыла азы рҽыршьуа аҟынӡа инаргахьеит идеологиала. Уигьы иазмырхакәа, уажәы ҳара иҳабашьуа иалагеит идеологиа аганахьала. Уажәы ааигәа астатиа ҩуеит Адаԥазар инхо аԥсуаа ирыланхо ақырҭуа, Аԥсны иоуа ҳаԥсуаауп зҳәо ишаԥсуам шьақәиргылоит иара итәала. Рыжәлақәа шәрыхәаԥши, иҳәеит, иаҳҳәап, ҳара иананаҳҵо аӡәгьы даҽакала еилимкаат, ҩаҿырԥшны исҳәоит. Бигәаа ажәла Бигвава ҳәа ианаҳҵоит урысшәала. Кәыҵниа Кициниа ҳәа ианаҳҵоит. Урҭ ҿырԥшыс иааигоит, арҭ рызегьы гыршәоуп, қырҭшәоуп, арҭ қырҭуоуп. Ари нхыҵынтәи, хыхьынтә иааз абазақәа, арҭ ассимилиациа рзыруан, ҳара ҳақырҭқәа иаԥсуаартәит, ԥсышәала ицәажәо иҟарҵеит акәымзар, арҭ рызегьы аҭыԥ ахьызқәоу шәрыхәаԥши. Уаантәигьы аҿырԥшқәа ааигоит, Гантиадиала далагоит, Гантиади ҳәа акры ыҟазшәа, 100 шықәса раԥхьа. Даҽаџьара, нас, маҷхом ахьӡқәа. Убарҭ рызегьы ҿырԥшны иааганы ҳара дҳабашьуеит ауаҩы. Арҭ рызегьы ахырхарҭа ахьроуа Қырҭтәылантәиуп. Ҳара иарбанзаалак уи аганахьала аус ҳауӡом. Адиаспора аиҿкааразы, идеологиала разыҟаҵаразы, крызнагатәума, креиҭаганы раԥхьа иқәҵатәума, абызшәа аганахьала, аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, аҭоурых аганахьала, акультура аганахьала, аидеологиа аганахьала, Иарбанызаалак аҳәынҭқарра системала убри еиҿнакааз уск макьана иаҟаӡам. Уи уарла-шәарла ауаа дара ргәыбылра иабзоураны иҟарҵаз ашьаҿақәа рыда акагьы аӡам. Ари рыцҳара дуӡӡоуп. Ари ас ицар, уаҵәы-уаҵәашьҭахь ҳара ҳазлацәажәашьагьы уаҩы днымхар ҟалоит. Усҟан иҟаҳҵои? Иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ассимилиациа процесс ус ажәытә еиԥш иаҟаӡам. Ажәытә аԥсуа жәлар рқыҭақәа ирыхьчон. Ԥырхага рымаӡамызт, рыбызшәагьы рыхьчон, раԥсуарагьы рыхьчон. Иахьа ус уи аҩыза аҭагылазаашьа аанымхаӡеит. Ассимилиациа ирласны имҩаԥысуеит уаҟа. Ааи, ҳцо ҳауа иҳамҳәо, абри амра збаз асы еиԥш аӡыҭра иаҿуп, агәгәақьҳәа аныӡаара иаҿуп. Ари рыцҳара дуӡӡоуп, ашәарҭа дуӡӡа ҳҭагылоуп. Арахь, Уи зыхҟьеи убас ирласны изыҟалаз ҳәа шәа шәгәы иаанаго? Адунеи аҭагылазаашьа шәымбаӡо? Рызегьы абра иҭоуп абҩы. Абра иоуп. Ари ҳара уажәы иҳамоу зегьы иҳамнахызшәа иаҳбоит, аха абри иҳамнахыз рызегьы абри ала архынҳәрагьы ҳалшоит. Ҳара абри ала адиаспораҿы, абри ала анысҳәо, абри ателефон акәӡам, абри интернет, ари ателекоммуникациа аимадара, ҳара адиаспораҿы иҟоу ҳажәлар рыҩнқәа ҳаҩналарц азы авиза ҳҭахӡам, абилеҭ ҳҭахӡам, аӡәгьы иҟынтә азин ҳҭахӡам. Абра ианҭоугала нахыс, уҩны уҩналеитоуп. Иҭоугалашьа умаӡами? Уажәы сара схаҭа ҩ-гәыԥк еиҿкаара исымоуп абра. Аԥсышәала аԥхьара, нас ари аԥсуа музыка аганахьала абас агәыԥқәа. Убра аӡәы жәеинраалак даԥхьама, иҭазгалоит. Ԥсышәала дцәажәама, иҭазгалоит. Ашәа бзиак иҳәама, иҭазгалоит. Иаԥхьоит ауаа, иазыӡырҩуеит, иалыздырааи, иацырҳәоит. Убри ала аӡәы ажәак иҵозар, иалыздырааи, акы игәаҿы инеины маҷк дырҿыхозар ҳәа акы ҳаҿуп. Аха уи сара, бара, ани, ари ауаа мацара хҩык-ԥшьҩык иҟарҵаз ала иазхаӡом. Абри инарҭбааны базхәыци абыржәы? Ҳара ҳаԥсуа телехәаԥшра абри ала рнагара ҳазыҟаҵома иахьа? Интернет ала антеннагьы аҭахӡам ушьҭа. Ителевизор аҿгьы интернет неигоит. Аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, хәышықәса, 10 шықәса, 15 шықәса раамышьҭахь ҳаалгеит, ҳҭынчӡах, ах, иҳацәцаз закәызеи ҳәа, иахьатәи аамҭа ҳхы ҳаасны иаҳгәалашәо ҳалагоит. Сыздырам, амилаҭ зҵаарақәа рҿы аԥара аӡбахә амзароуп. Амилаҭ зҵаарақәа рҿы аамҭа аӡбахә амзароуп. 24 сааҭ. Умыцәароуп, умтәароуп. Даҽакы уазымхәыцроуп. Амла уакуазаргьы, аибашьра анцоз ҳашԥааз? Даҽакы ҳазхәыцуазма? Убри ауп иахьатәи аамҭагьы абри еибашьроуп ҳәа иааԥхьаӡароуп. Аԥсадгьыл аиқәырхаразы ҳаибашьуан, ҳаԥсуара аиқәырхаразы ҳазымеибашьуази, ҳбызшәа аиқәырхаразы ҳазымеибашьуази? Нас абарҭқәа рызегьы ҳааразхәыцыр, сыздырам, ижәи ԥыҭк иџьбараны исҳәома, сырзеилымкаар ҳәагьы сшәоит, аха сгәы ҭыӷьӷьааны исҳәоит. Иахьа даҽазнык исҳәоит, аибашьра ҳҭагылоуп. Ҳабызшәа еиқәырхаразы, ҳмилаҭ еиқәырхаразы, ҳаԥсуара еиқәырхаразы, иаҳбо, иҳамбо сыздырам, аха аибашьра дуӡӡа ҳалагылоуп. Сара абри ҳмилаҭ рҟазшьа иугәамԥхои ҳәа аӡәы дсазҵаар, абри абызшәоуп. Зегь рыла ҳабзиоуп, абри абызшәаҿы ҳанааилак, аӡәы тәымуаҩык дҳалатәазар, амни иаҳаҭыр, ипату азы ҳбызшәа зегьы ҳааҟәыҵны, абри изеилымкаауа ҳналаганы, ҳбызшәа ҳааҟәыҵны, амни аӡәы заҵәык ибызшәала ҳалагоит. Даргьы маҷк ҳаҳаҭыр рбааит атәым милаҭқәагьы, нас, даргьы аԥсшәа рҵааит, Аԥсны дынхозар ауаҩы, дарбанызаалак, доурысзааит, дерманызааит, дақырҭуазааит, даҭырқәазааит, аԥсшәа иҵароуп, доусы дахьынхо аҳәынҭқарра, дызцынхо амилаҭ рбызшәа иҵароуп, идыруазароуп. Сара уажәы Аԥсны дынхоны, даԥсыуаны, аԥсшәа ззымдыруа ауаҩы баба замана дуӡӡа. Ишеиҭасҳәара сыздырам, уажәы сажәа хьанҭахаргьы ҳәагьы сшәоит, иакәым самхаҳаргьы. Уара Аԥсны уанхозар, уаԥсыуазар, уи ахәыцкаарагьы адын агәыбылра умаӡами, абри сбызшәа иаанагозеи, ажәак адын абызшәа, адын аԥсшәа уҵарамуӡо? Сара сцо-саауа есымша исҳәоит, ауаагьы ргәы ԥнаҵәазар акәхап, сара сла иадыруеит аԥсшәа бара, сыцгәы иадыруеит. Нас ауаҩы иԥсы адын ибызшәа изымдыруа, 10 шықәса, 20 шықәса, 100 шықәса Аԥсны инхо ауаҩы, аиахьи, ибызшәа даӷоума? Иаԥсуара иҭахымкәа доума? Мамзар иҟәнушьо бызшәоума аԥсшәа, иара ашәа, Аԥсшәа. Иакәым сымҳәарц азы, сажәақәа срызхәыцны сахьцәажәо, абас сааннакылоит акәымзар, абри аҭыхра аҟамзар, даара ихьанҭаны сцәажәон. Еилышәкаарц азы исҳәоит. Зыбызшәа мап ацәызкыз иаԥсуарагьы мап ацәикит, иԥсадгьылгьы мап ацәикит. Макьана даӷоуп сҳәаӡом, аха, иԥсадгьыл даӷоуп сҳәаӡом, аха аҳәаа аҟынӡа дықәгыланы убранӡа днеины дыҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Бызшәа аганахьала са есымша исҳәоит, изҭаху ишиҭаху еиликаат, абызшәа ахьчара аԥсадгьыл ахьчара иаҩызоуп. Абызшәа мап ацәкра аԥсуарагьы мап ацәкроуп, изҭаху ишиҭаху еиликаат. Сықәын, ажәытә ҳқыҭақәа аӡыхьқәа реиԥш иаан, ҳақалақьқәа аӡиас дуӡӡақәа зегьы абра иалан, нас аԥсуарадагьы егьырҭ амилаҭқәа рацәаны иаан, аԥсшәа уаҳаӡомызт, аха уажәы ҳара ҳауп иаау. Ақалақьгьы ԥсышәала ицәажәозароуп. Избанзар, ақалақьқәа ԥсуа қалақьуп, ҳа иаҳтәуп ушьҭа. Гагра аерманцәа иртәӡам, Очамчыра агырқәа иртәӡам. Аҟәа адна амилаҭқәа рызегьы иртәӡам. Многонациональный Аԥсны ҳәа ирҳәақәо, многонациональный Аԥсны ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аԥсны аԥсуаа иртәуп. Егьырҭ ара исасцәоуп, иҳацынхоит, иҳаванхоит, ԥшӡала инхозар, ҳбызшәа шьҭырхуазар, ҳакультура шьҭырхуазар, наунагӡа анцәа дна, нас анхара азин рымоуп, ишырҭаху дна иҟалаат, аха егьыс, ҳара ҳтәы ҳаҟәыҵны, ҳара ҳбызшәа ҳаҟәыҵны, ҳара иаҳтәу зегьы наҟ инкажьны ауаа ртәы шьҭаҳхуазар, сыздырам уи ҳахьынӡананаго. Баша ҳаибашьит усҟан. Баша ашьа каҳҭәеит, баша ҳазықәԥон. Изакәи алеишәа уи иаҵанакуа, изакәи ақьабз уи иаҵанакуа, изакәи ақәнагаа уи иаҵанакуа? Иахьынӡаздыруа ала, издыруа ахәыҷала. Сара уажәы нас ашкол саналга нахыс ари арҵаҩратә училишье уахь стәан. Сыԥсҭазаара зегьы ақыҭа анҭыҵ исхызгеит. Ақыҭаҿы иааӡаз, уа нас инхоз, иахьагьы уа инхо, са саасҭа шәынтә еиӷьны ирдыруеит. Амала нас аԥхынра ҳанааилак, нас иҳамбози, ҳармазҵаауази, иара аԥсҭазаарагьы иунамырҵо. Са излазбаз ала, абри аԥсуара ажәытә абри динхаҵарак иаҩызаны ирымазаргьы ҟалон. Избанзар, аԥсуара ныҟәызго иоуп аԥсуа. Ус баша ԥсуа жәлак умоуп ҳәа, мамзар иахьатәи еиԥш апаспорт аҿы аԥсуаа ҳәа уануп ҳәа, уи ала аԥсуара ҟалаӡом. Ара аԥсуара аԥҟарақәа, ахьӡ, ахьымӡӷ, ақәнага, алеишәа, ақьабз, убарҭ рызегьы уԥсҭазаара аҿы, нас, уагәылаланы уаҟазар, убри ала ухы мҩаԥугозар, уаԥсуоуп уара, егьыс хылҵышьҭрала уерманызаат, уаурысзаат, уаҭырқәазаат, уи акәӡам. Ихадароу абри аԥсуара аныҟәгароуп. Нас алеишәа, ақьабз абри ааигәагьы ҳалацәажәон. Ақьабз зырҳәо иара ажәа нас аҽаԥсазаргьы ҟалоит, аҽаԥсахазаргьы ҟалоит, хьыбз аҟынтә иаауазаргьы ҟалоит. Ахьы ажәытә иԥшьоу аказы ирҳәон, нас ахьы шьабаҭ зырҳәоз убри азыҳәан уи ахьы. Бзагьы, абзазаарагьы абарҭ рызегьы ианеидукылалак, абри иԥшьоу абызшәа, иԥшьоу ажәа, иԥшьоу аԥсҭазаара, абзазаара, убарҭ рызегьы аҵанакуазар акәхап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара уанахәаԥшлак, ажәытә ҳара абахҭа ҳамамызт, амилициа ҳамамызт, аӡбарҭа нас иааизаны аиҳабацәа ирыӡбон акәымзар, ажәлар иакәымгьы ҟарҵаӡомызт уи аара. Иаразнакгьы иааныркылон. Абри иаанызкылоз закәи? Аԥхашьара. Аԥхашьара. Нас ахьымӡӷ. Абарҭ иӷәӷәаны аус руеит ҳара ҳажәлар рҿы. Иахьа уажәраанӡа, иахьарнахыс нас урҭ аус рыдулазар, урҭ ӡыргазар, урҭ ирылааӡазар ҳхәыҷқәа, реиҳа абзиарахь ҳкылнагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаҩы даниз инаркны дыԥсаанӡа иԥсҭазаара зегьы иҳәаа ақәнаҵоит аԥсуара. Уажәы ҳара иаҳдыруа аԥсуара, уажәы сара саб иидыруа, инаигӡоз аԥсуара 1000 аҟынтәи акы здыруазар иҭабуп. Убри аара иаҳцәыӡхьеит. Ажәытә нас рхәыҷқәа акала ирааӡон, дара даҽакала рхы мҩаԥыргон, рыԥсҭазаашьа зынӡа даҽа гьамак аман, хырхарҭак аман. Ҳара урҭқәа иахьа кырӡа иаҳцәыӡхьеит. Изыхҟьеи абри аӡра, атәым культура анырраҟны ахьҟанаҵоума, шәгәы ишԥаанаго? Нас адунеи аҭагылазаашьа, атәым милаҭқәа раҳа ҳрыланхо ҳалагеит, реиҳа агәашәқәа аатит. Нас атәым культурақәа, атәым ҟазшьа, атәымра иатәу зегьы абри амшын хыҵны ианузааиуа ауми, цунамиума ишԥарҳәо, убас иаҳзааиуеит. Ахыхьчара даара иуадаҩуп. Уара утәы ҳаҭыр ақәымҵакәа, абас уамҵасны иумкыкәа, иаанаго еилкааны, абри уҽадушьларатәы уамҵасны иумкыкәа, ахыхьчара даара иуадаҩуп. Иҳамқәоу шыҟоугьы, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу шреиҳаугьы, ҳадиаспореи ҳареи ҳаимадараҿы иҟаҵоу маҷӡам. Ҳажәҩахыр еибыҭаны, иҳалшо агмырхакәа, аамҭагьы мырӡкәа аус ҳаулар, алыҵшәақәа еиҳагьы еиҳахоит, хымԥада.